Unija općina turskog svijeta objavila je knjigu Nišani u Bosni i Hercegovini i to u trojezičnom izdanju na bosanskom, turskom i engleskom jeziku. Autor knjige je Nihat Klinčević, a djelo je nastalo nakon 4-godišnjeg teorijskog i terenskog istraživanja i čitaocima predočava osnovne karakteristike o različitim vrstama nišana koji se mogu naći u Bosni i Hercegovini. Uvaženi gospodine Klinčević, eselamu alejkum i hvala što ste se odazvali na naš poziv. Alejkum selam i srdačno želim da se zahvalim na pozivu i također da poselamim slušaoce Bir radija. Za početak nam recite kako je nastalo interesovanje za istraživanje nišana. Pa prije nekih 10 godina javio se interes prilikom posjete recimo Careve, Hadžijske, Ferhadije džamije u Sarajevu. Posmatrao sam te nišane koje se nalaze i vidio sam da su to razni oblici, da su to jedne klesarske dekoracije koje nisu mogle nastati slobodnom voljom klesara i tada sam zaključio da mora da postoji neko značenje svega toga i neka simbolika. Nakon toga krenuo sam da se raspitujem kod nekih ljudi tražeći usmene izvore šta bi to moglo biti, ko bi me mogao uputiti na neki trag i tada sam primijetio da vrlo malo ljudi uopšte zna bilo šta da mi kaže o tome. I to je naravno bio jedan dalji poticaj da se ozbiljnije posvetim tome. Hvala Bogu, našao sam neke ljude koji su mi nešto rekli, uputili me na neke knjige, pa sam tako došao u posjed knjiga Mehmeda Mojezinovića, Šefika Bešlagića, Alije Nametka, pa naučne radove Milenka Filipovića, Vladimira Skarića, Hamdije Kreševljakovića, gdje sam našao jednu dobru osnovu sa kojoj sam mogao da krenem dalje u istraživanje i nakon toga sam naučio osnovne vrste nišana i kada sam krenuo izlaz na teren desilo se nešto vrlo lijepo, da su ti nišani počeli da pod navodnicima govore svoju priču, da šalju jednu poruku iz prošlosti i jednostavno to je taj bio neki divan trenutak koji me evo do dan danas ostavio na tom putu. Evo lijepo ste rekli, nišani su počeli da pričaju svoju priču, a šta u stvari nišani znači za bosansko kulturno historijsko nasljeđe? Pa evo sa ove vremenske distance i na osnovu mog iskustva iz ove oblasti mogu da kažem da imaju veliki značaj. Na prvom mjestu to su naše matične, ali i katastarske knjige u kamenu. To je dokaz postojanja jednog naroda na ovom prostoru i ja sam našao mnogo lokaliteta gdje su nišani prisutni, zarasli u šume ili na nekim lokalitetima skrivenim gdje više Bošnjaka muslimana nema, ali samo su ti nišani svjedoci i trag da su tu ti ljudi živjeli. Naravno, to su poznata ratna dešavanja Drugog svjetskog rata pa i ovog strašnog rata kojeg smo mi preživjeli, ali ne trebamo ni zaboraviti da je to utjecaj i kuge koja je na ovim prostorima harala u 18. stoljeću, pa je se pojavljivala 1731. 1737. 1741. 1762. 1782. i to je bio jedan veoma težak period kada je običaj bio kada se kuga pojavi u jednom naselju, jednostavno se to naselje evakuiše, napusti i ono kao takvo je prepušteno zubu vremena i dosta tih nišana iz tog perioda ostalo. Šta se može saznati iz oblika nišana osobi na čijem je mezaru postavljena? Da li možete, ušli ste u tu priču nekako, da li možete zaključiti ko je bila osoba koja je tu ukopana? Pa ovako, ja bi se prvo zadržao na pojavi prvih nišana, znači u 15. stoljeću i napomenuo bi da su prvi nišani rađeni u skladu sa srednjovjekovnom klesarskom tradicijom srednjovjekovne Bosne i prvi nišani su imali mnoštvo detalja i oblika kao srednjovjekovni sterci.
i taj način izrade nišana zadržao se sve do početka 17. stoljeća. Tada je došlo do uspostave, kako da kažem, vlasti nad cijelom teritorijom Bosne i uvedeno je pravilo da se nišani moraju uskladiti sa ostatkom Osmanskog carstva. I zbog toga je uvedeno pravilo i u Bosni da se izrađuju nišani, odnosno turbani, u skladu sa društvenim položajem umrle osobe. Zbog toga mi i danas u Bosni imamo nekropole sa starim šehijskim nišanima, sa ulemanskim nišanima, sa derviškim nišanima, aginskim, pašinskim, pa nišani uglednih ljudi, pa esnafski nišani, pa vojni nišani, pa činovnički, hadžijski, na kraju muški nišani sa fesom. Upravo ova podjela nam govori da mi danas u svakom, znači, mezari možemo da odredimo pa gotovo nepogrešivo društveni status i položaj tih osoba i da vidimo kako je jedno mjesto živjelo prije nekih 200 godina i da li je bio dobar nivo školovanja, ko su bili ti ljudi, kojim su staležu pripadali i tako dalje. Evo, spomenuli ste ove uloge umrlih, nigdje nisam primijetila da ste spomenuli ženu. Da li su se ženski nišani razlikovali s obzirom na to kakav je društveni status? Da, to je druga podjela na osnovu spola, recimo i uzrasta, postoje muški, ženski i dječji nišani. Ženski nišani izrađivali su se malo skromnije, znači oni su bili zasvođeni, kako da kažem, na dva svoda. To je bio jedan oblik, drugi je bio sa takozvanom ženskom kapom. Sad, ako je ta kapa bila ukrašena nekim dekoracijama, recimo našao sam kod rahmetli Mehmeda Mojezinovića, on je to nazivao da je to djevojački nišan, da se radi o nekoj mladoj ženskoj osobi koja je preselila. Šta je bitno naglasiti u svemu tome, što je mene recimo dugo vremena zbunjivalo, a to je da su, kad sam tek kasnije našao, da su djeca dobijala obilježje svojih roditelja. Pa tako sam recimo dugo vremena sam razmišljao zbog čega mali dječji mezar ima obilježje recimo ulemanskog turbana, čatal turbana, ili mušebe koji se recimo stavljao na mezarje bosanskih hafiza, muderiza i ostalog. I onda sam kasnije našao podatak da su djeca dobijala na mezaru status svojih roditelja. A koliko se nišani razlikuju na različitim područjima Bosne i Hercegovine? Ima li tu razlike? Pa naravno, kod nas postoji jedna regionalna specifičnost koja je normalna da se pojavi u skladu sa nekim klesarskim školama i pristupima. Tako recimo postoji u istočnoj Bosni jedan lijep vitki stil nišana. U Hercegovini malo je masivni, nije tako vitak. U srednjoj Bosni imamo slično kao i u Sarajevu izradu, dok recimo u krajini našoj bosanskoj je se razvio jedan posebna vrsta krajiškog nišana sa jednim divnim dekoracijama i stvarno jednim umjetničkim pristupom u njegovoj izradi. Postoji razlika naravno i prema vrsti kamena koji se koristi, jer ne možemo svi koristiti kamen da ga prevozimo, pogotovo u vremenu kad nije bilo nekog prevoza osim životinjskih zaprega, pa tako da se koristili lokalni kamenolomi i recimo u istočnoj Bosni dominira jedan divan adezitni tuf kamen zelene boje koji recimo i danas izgleda veoma privlačno, još ako se na njega malo zadrži mahovine, znači divno i danas izgleda. Oko Sarajeva dominira znači taj bijeli kamen koji se vadio sa Hreše, dok recimo u krajini je isključivo upotrebi bihacit. Tako da sa ovim klesarskim izvedbama i sa ovim kamenom, znači mi možemo prepoznati iz kojeg je područja, ali da napomenem, znači simbolika nišana i sam turban apsolutno je isti. Znači nema tu razlike, samo je razlika da li je malo to nešto detaljnije urađeno, da li su malo neko imao veći pristup tim pregibima na turbanu, a neko je to uradio samo da se vidi i tako. Evo, na samom početku navela sam da ste se 4 godine bavili istraživanjem nišana,
I evo objavili ste knjigu Nišani u Bosni i Hercegovini na 3 jezika, pa evo za naše slušaoce malo da kažemo nešto i o knjizi. Pa tako je, knjiga je rezultat 4 godine jednog ozbiljnog terenskog i teoretskog istraživanja. Pa eto samo da napravim jedan prikaz da sam obilazio nekropole u Hercegovini koji se nalaze ispod 70 metara nadmorske visine, a da sam najviše nekropole nalazio na Visočici i na našim okolnim planinama oko Sarajeva iznad 1600 metara. Znači to je jedan stvarno posao za koji treba i fizičke spreme. Knjiga obuhvata znači područje cijele Bosne i Hercegovine, od Krajine, Glamoča, sjeverne Bosne i Hercegovine, centralne Bosne do istoka i jugoistočne Bosne. Naveo bi da sam navedeno istraživanje sam finansirao i koristio sam vlastita sredstva i slobodno vrijeme, većinom vikendima. Kada sam to sve završio, tražio sam pomoć od domaćih institucija i nekih izdavača, uglavnom nije tu bilo nekog pozitivnog odgovora i tako da je moj rad prepoznat u Istanbulu od organizacije koja se zove Unija turskih općina svijeta i koja ima određene aktivnosti u Bosni i Hercegovini i koja je željela u sklopu tih svojih aktivnosti da i tu knjigu prezentuje i izda. Tako da je prva varijanta knjige trebala da bude samo isključivo na turskom jeziku. I onda su došli neki stručnjaci sa univerziteta za taj osmanski period i kada su pregledali taj rukopis, onda su dali jednu lijepu ocjenu svega toga i onda zaključili da treba da ide na 3 jezika. Da ostane i bosanski, znači tekst, da ga prevedu na turski i na engleski. Tako da, uistinu, to mi je veliki podstrek za dalji rad i kako se kaže, oskošna daska, jer sama knjiga je u Turskoj uvrštena u univerzitetsku literaturu. Mi smo krajem juna prošle godine na Internacionalnom univerzitetu u Sarajevu imali promociju gdje je čak došao i ambasador Republike Turske. Tako da knjiga za sad ima dobar prijem kod čitalaca i kod stručne javnosti, a svako koga zanima može znači preko Google naći u PDF formatu i ja sam nju stavio besplatno da se dijeli i da ljudi čitaju. Iskoristio bi priliku da se zahvalim generalnom sekretaru Unije općina turskog svijeta gospodinu Fahriju Solaku na cijeloj pomoći, također i našem uvaženom profesoru doktoru Hasanu Čemanu koji mi je uistinu pružio veliku moralnu podršku i koji me prvi kontaktirao kad je našao moj rad i insistirao da mi idemo do kraja da se to izda i on je i recenzent ove knjige. U Republici Turskoj medijski je veoma fino popraćena, znači ova promocija od televizijskih priloga, novinskih članaka pa i do tih internet portala i u svemu tome eto moram da kažem da su o mojoj knjizi i ovoj promociji izašli članci i na engleskom, ruskom ali i na turskom jeziku. Što se tiče Bosne i Hercegovine, nije to ostalo naravno nevidljivo. Prvi su me kontaktirali iz Kaknja sa nezavisne televizije IC7, gdje smo već u julu mjesecu napravili jedan dokumentarni film o nišanima u Bosni i Hercegovini koji se također može naći na YouTubeu. Također me je zapazio i gospodin Selman Selhanović, urednik Preporoda, koji je objavio jedan članak o mom radu i o toj knjizi i eto i njima bi želio ovom prilikom da se zahvalim na pomoći jer to mi uistinu pružilo veliku podršku. Evo, naišlo je znači na jednu, izazvali ste pažnju i naše i turske javnosti. Mene zanima na koji način uopšte određujete koje nišane ćete istraživati, kako dolazite do podataka, na koji način uopšte krećete u samo istraživanje? Pa ja sam već prikupio jedan zavidan fond lokaliteta i nišana koji nisam mogao da uvrstim u knjigu i
ja polako, znači, obilazim sada te lokalitete koji su mi ostali dovoljno neistraženi. Također u navedenim knjigama spominju se neki lokaliteti, ali nisu objavljene fotografije tih nišana i onda ja sada iz prethodnih knjiga ili članaka, znači, tražim na tim lokalitetima te nišane i vršim dalje istraživanja. Također bi naveo da sam dostupan, znači, u modernom svijetu i na društvenoj mreži i da mi se od 2018. pa do danas, pa možda mjesečno po 3, 4 do 5 osoba javlja sa raznim upitima, šalju fotografije svojih porodičnih mezarja, traže da im protumačim, pročitam i sve ostalo. Između ostalog, tu se pojave veoma zanimljive fotografije rijetkih nišana, koje ja naknadno, znači, zamolim da mi pošalju izmjere ili odem ja direktno tamo pa uradim istraživanje na terenu. Tako sam na kraju 2020. od gospodina Fadla Plehe dobio veoma vrijedne informacije o nišanima u naselju Osovo u Rogatici. To je jedan nevjerojatan pronalazak gdje sam ja u nekropoli Stećaka pronašao prvi oblike nišana iz 15. stoljeća i koji sam dotirao i pročitao tekstove i koji imaju natpise na srednjovjekovnoj bosančici, koji imaju apsolutno isti stil pisanja tog natpisa ili tariha kao na stećcima. Jednostavno, članak o tome sam izdao u zadnjem preporodu, pa evo koga od naših slušalaca to zanima, može naći, dostupan je, znači, na prodajnim mjestima preporod i mogu da pročitaju o čemu se tu radi. Poštovani slušalci, ovo je emisija Porodica i zajednica, govorimo o nišanima, a naš gost je Nihat Klinčević, autor knjige Nišani u Bosni i Hercegovini. Šta nam nadgrobni spomenici mogu reći o prošlim vremenima? Evo, kada posmatramo Bosnu i Hercegovinu. Pa evo, ja ću vam reći svoju prvu impresiju. Evo, malo prije sam spomenuo te nišane iz Rogatice sa natpisima na srednjovjekovnoj bosančici. Znači, ja sam prvo primijetio da je kod nas zastupljena pismenost. I mi mnogi ne znamo da je prva islamska epigrafika, znači, upravo pisana na srednjovjekovnom bosanskom pismu bosančici. Nakon bosančice pojavilo se arapsko pismo i naravno sa nekim šablonskim arapskim slovima koji opisuju ko je tu, ko se tu nalazi, da bi se poslije toga pojavila arebica sa bosanskim jezikom i da bi, recimo, danas koristili latinicu. Znači, evo, ako pogledamo od 15. stoljeća do 21. tu imamo razna pisma i uistinu to je jedan simbol pismenosti ovog naroda kad vi koristite i razne jezike i razna pisma, znači da vi niste ostali ispod nekog staklenog zvona, nego jednostavno se prilagođavate vremenu koje dolazi. Mi preko starih nišana možemo istraživati porodično stablo. Recimo, nišani prije 1850. godine sadrže samo ime i ime oca. Tako, recimo, vi možete naći, ako se radi o muškarcu, da piše na tarihu, ne znam, Ibrahim ibn Muhammed, Ruhićun, pa godina i tako dalje, znači Ibrahim sin Muhameda. Ako se radi o ženi, onda možemo naći, ne znam, da je sada Aisha bint Ibrahim, znači kćerka Ibrahima i tako dalje. Od 1850. uvodi se upotrebu i prezime. I mi tu sad direktno možemo naći svoje srodnike i možemo istražiti, znači, do 19. stoljeća svoje porodično stablo. Mi na osnovu nišana možemo da odredimo i društveni status, odnosno strukturu jednog naselja. Mi možemo da vidimo koliki je bio u 17., 18., 19. stoljeću nivo obrazovanja, jer nam to nišan pokazuju. Da li su obrazovani ljudi, da li su zanatlije, da li su trgovci, da li su vojnici, da li je ulema, da li su šehidi i tako dalje. Mi možemo da odredimo i društvene odnose. Tako, recimo, da sam ja
vidio da na šehijskim nišama da je u Bosni preko 200 godina stalno bilo neko ratno turbulentno vrijeme gdje su ljudi ginuli. I jednostavno nadam se evo da ću pomoću ovih podataka malo naše slušalce uvući u stvarno jedan okean što se tiče istraživanja u koji nam mogu stari nišani da pruži. Ja sam na početku recimo isto se bazirao koji većina današnjih ljudi samo šta piše i koje ime. Uglavnom danas nam ime najmanje tu nešto može poslužiti. Danas mi trebamo istraživati društveni status i danas mi možemo svako naselje koje ima nišane recimo iz 18. 19. stoljeća mi možemo tačno da znamo kakav je bio tu status stanovništva i nažalost mi prema nišanima od odlaska Osmanskog carstva možemo da zaključimo da ovdje su stalno gora i gora vremena. Jer su ti nišani stalno postojali skromniji je bio kamen, skromnija je izrada bilo. Samo je se radilo u nekim periodima da se nekako obilježi. Čak je se koristila i sedra, čak je se i od gline pokušavalo da ispeče kao neka keramika, neko obilježi. Tako. Uglavnom, tu se vidi i da su ekonomske prilike bivale sve teže i teže, ali nažalost i naše vrijeme ima neke nišane koje će neko za 100-150 godina izučavati, pa mislim da će se iznenaditi kad budu vidjeli da smo mi stavljali na nišane znak Mercedesa, Volkswagena, mobilnog telefona, da smo izrađivali portrete, da se iz 70 i 80 godina mogu naći neki nišani samo sa zvijezdom, petokrakom koji ukazuju na jedan socijalistički period. I uglavnom nije to naša krivica, to je svako vrijeme nosi svoje breme i uistinu ti istraživači će zaključiti da smo mi možda živjeli u najtežem vremenu na ovim prostorima. Evo, 4 godine ste radili na ovoj knjizi. Da li ćete nastaviti na ovom polju istraživanja? Pa evo, već je se moglo iz mog razgovora na sluda, ja nisam ni prestao. Ja pripremam već materijal za novu knjigu, ako Bog da, koja će se samo baviti prvom generacijom nišana, znači od 15. stoljeća pa do 17. Jer mislim da to područje apsolutno nije dovoljno, nije do kraja istraženo i tu leže odgovori na mnoga pitanja. Ja bih rekao, tu se ne nalazi karika koja nedostaje uglavnom, ali ta karika je veoma lukavo i perfidno pokušavana da bude sakrivena. U mnogoj literaturi ti nišani se samo imenuju kao stubovi i kao stele. I oni se većinom nalaze u nekropolama stečaka. Znači mi imamo kombinovane nekropole i to je možda jedan fenomen koji na svijetu se teško može naći. Da imate pretke koji su bili bogumili, imate potomke muslimane koji su jedni do drugih ukopani. To stranci ne rade nikakve ni Osmanlije, ni ljudi sa strane da se on ukopa do stečaka. Jednostavno, sad sam se okrenuo prema tome, ako Bog da, trebalo bi nešto da bude i na tom planu završeno. Još bih napomenuo da sam u novembru mjesecu, pa eto do sredine decembra prošle godine, sa ekipom Bosansko-hercegovačke televizije snimao jednu emisiju upravo o ovim nišanima iz 15. stoljeća i evo sad u ponedjeljak sam dobio informaciju da je krenula montaža i ako Bog da trebalo bi brzo da bude emitovano. Znači moći ćemo gledati evo o ovom svemu što govorimo i na televiziji. Govorimo o području Bosne i Hercegovine, ali evo zanima me da li ste imali priliku čitati literaturu o nadgrobnim spomenicima u drugim državama? Pa naravno, na prvom mjestu sam se bazirao na Tursku, odnosno na ostatak Osmanskog carstva. Nešto sam ja knjiga kupio, a eto nešto su mi ovi moji partneri u čitavom projektu i poklonili kako bi mogu proširiti svoje vidike. Znači to se radi o nišanima u Republici Turskoj, ali u Istanbulu i Bursi i tako dalje. Odmah sam vidio da se njihovi i naši nišani puno razlikuju.
Znači, mi smo pod utjecajem te srednjovjekovne klesarske tradicije razvili jedan poseban oblik nišana. Recimo, u ostatku Osmanskog carstva vi nigdje nećete naći da su se klesali prikazi luka i strijele, sablje, balte ili borbene sjekire, nađaka ili borbenog čekića i tako, prikazi ruke. To su sve utjecaje koji su prešli sa stečaka i koje Osmanlije nisu dirale, ali su insistirali u 17. stoljeću samo da se izrađuje turban u skladu sa društvenim statusom. Tako da i ovaj podatak je veoma simpatičan i koristan da ga znamo. Što se tiče ostalih nadgrobnih obilježja, istraživao sam i naše susjedne narode, čak i išao sam kroz tu literaturu i do Austrije, čisto da vidim, znači svaka carstvo, da li osmansko, da li austrougarsko, donosi sa sobom neki uticaj. Pa evo mi puno riječi turski danas govorimo od jorgana, jastuka, kapije, česme, pa eto iz njemačkog šarafciger, ruksak, flaša, tako da to neosjetno se pojavi. Tako i ostali uticaji. Čisto, to sam sve istraživao da vidim koliko je toga ostalo i koliko toga se umiješalo u našu kulturu. Ovo je emisija koja se bavi pitanjima porodice, sve ono što bi jednu porodicu, sve njene članove moglo da zanima. Šta je po vašem mišljenju važno danas kako bismo imali harmonične odnose u porodici? Pa evo, kao porodičan čovjek, mislim da za harmoniju porodice trebaju i članovi porodice imati svoju harmoniju. Jednostavno, u najkraćem, to je kako da kažem, glavna lozinka da otključamo ovaj problem. Jer upravo funkcionalne ili nefunkcionalne porodice dobijaju taj status u skladu sa nivom unutrašnje harmonije. Zbog svih ovih društvenih promjena i uticaja i kod nas su porodice izgubile neke tradicionalne oblike, ali eto, hvala Bogu, još uvijek imamo tu brigu jedni prema drugim, družimo se, većinom se brinemo i o našim starim, dok recimo na zapadu već je to podobro nepoznat pojam. Eto kao porodičan čovjek, ja uvijek mladim osobama koji planiraju zasnovati brak ili koji su već zasnovale brak, volim da dam jedan savjet koji bi sad preko Radio Talasa poslao, da u čitavoj toj priči koji se zove brak i kojeg možemo nazvati da je to film, oni trebaju biti glavni glumci, svi ostali moraju biti sporedne uloge. I to je jednostavno jedan scenario koji će rezultirati uspjehom. Evo, vrlo često u medijima, ali posebno mi u našoj emisiji Porodica i zajednica bavimo se odgojem djeci. Kako vidite odrastanje današnje djece u odnosu na generaciju kojoj pripadate? Pa evo, vi ste u vašem pitanju dali i dosta odgovora u 3 riječi, znači mediji, djeca, odgoj. Nažalost, mi mnogi ne primjećujemo da su pojedini mediji, pogotovo preko interneta, u dobroj mjeri se umiješali odgoj naše djece, a negdje su i preuzeli ulogu. Znači, ovdje se pojavljuju veliki problemi, nažalost niko o tom ne govori, znači pojavljuju se zabrinjavajući oblici ovisnosti djece o internetu, o igricama. Eto, ja kad odem kod svog djeteta u školu, ja sam gledao, puno djece izlazi sa dioptrijskim naočalama. Znači, sve je to utjecaj toga. Puno djece ne drži pravilno svoje tijelo, pogrbljeni su, ne provode vrijeme gdje smo mi provodili. Evo, ja sam gledao sada, kad je bio zadnji snijeg, divne staze za sankanje su prazne. To bi nekad bila vriska do navečer, roditelji bi morali da djecu tjeraju u kuću. Znači, druga su vremena došla. Ne mogu ja sada da kažem da trebamo mi izolovati djecu. Treba samo ograničiti pristup i malo paziti šta se prati na tim društvenim mrežama, internetu, jer to nema jednu cenzuru, tu svega ima. Naravno, moja generacija imala svoje prednosti u odnosu na generaciju ispred mene, tako i ova generacija iza nas, i
sve je to normalno, sve je to, kako da kažem, neka što je nama bio poni bicikl, danas je to djeci tablet ili laptop. Neka se oni bave tim, samo roditelji trebaju malo više posvetiti pažnju, da više djecu uključe u neke društvene i fizičke aktivnosti, a ono mora znat i oko te informatike i interneta, uglavnom nije to ništa sporno. A imate li poruku za kraj? Pa evo, ja bi poručio našim slušaocima koji interesuje ova oblast o Nišanima, da Nišane i mezare ne treba samo pred Bajram održavati, da se malo moramo više posvetiti. Upravo ja sam samo u nekim sa kratkim crtama iznio šta su ti Nišani, koliki je značaj. I ja bih pozvao svako ko vidi u svom haremu da je neki Nišan od vremena se spustio na zemlju, da ga podignu. Ja dajem procjenu da će on još sigurno 200 godina takav ostati, da će svjedočiti o nekim vremenima i da će biti od koristi i zajednici i nekim novim istraživačima. Hvala vam puno za ovo gostovanje. Hvala i vama, želim vam sve najbolje. Hvala. Poštovani slušaoci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Porodica i zajednica. Govorili smo o Nišanima, a naš gost bio je autor knjige Nišani u Bosni i Hercegovini, Nihad Klinčević. Vama hvala za cijenjenu pažnju, ostanite i dalje na talasima Radija Bir. Esselamu alaikum.